Asik. Goyang karesan. Ajar boleh. Dari Pol PP, Samudiaga sarombongan jo Mak Bai Bitu Mak Saripadu, lagu dipapanjang 10 ton dai, nan pentas ko jan doyang bana, son tatungguak ka bawah kasadonyo beko yo. Dari Sibuah Danau Bitu Belong, danga di nan kanduang jadeh-jadeh, salamo salari nangko kalau manyiram urang bungo singkarak, ya, akan dak pernah lupo, kan dak tahu yo urang singkarak salamo ko yo. Tadi papanjang. Ah, bagus. Batanyo lo Mak Gun cek kabake Singgo Danau, ajo a basiram bungo singkarak jo Singgo Danau. Pasan dari Mak Gun. Ah, ini 55. Singgo Danau manyiram bungo singkarak tak tangguang-tangguang. Maso iyo sai ajo aia batua kuah sajo. Cubolah jo belek tu yo. Kok ndak subur bungo singkarak tu yo. Au. Dari Mak Bai Pol PP Mak Saripado, kalau Singgo Danau lah ka tahu sajo kito dunia. Kalau lai ado Yanti Singkarak nan badendang, iduik darahnyo. Cubolah badendang. Hop. Yanti Singo. Kalau Singo Danau, Kalau Singo Danau nan ka dibaco Mak Bai, ado atau indak urang Singkarak ko nan darah tu iduik taruih. Sabab di Singo Danau rato kasadonyo, adiak-adiak kasadonyo, ciek sison nan kamanakannyo taruih. lagu. Iko batanyo jujur kami kabake urang Sigarak, Bang. Dari Banggu, Bang Rudi, Salmon, Putra Danau, Kutu Lupang Basah. Tantangan Singo Danau ka urang Sigarak, bako kuok. Ya. A bana nan katuju dek urang Sigarak Singo Danau ko, ya. Kan ado, ya. Ndak itu nan barisau, itu nan madayo. A nan madayo, a nan barisau dek urang Sigarak. Hop. Apo bana di Singo Danau? Ya. Sasudah itu, apo bana dek urang Sigarak Singo Danau ko, ya? Apo bana di Singo Danau ko, urang Sigarak ko? Batanyo ciek. Nan kanduang, adiak, kamanakan, ataupun baa, atau calon nan ka barikuiknyo, itu masuak Singo Danau. Bagus. Iya. Oke, DJ. Ah, itulah perbedaannyo, mako kami tanyokan dia. Pengakuan Singo Danau ka urang Sigarak adiaknyo, tapi kecek Singo Danau ka kami urang Sigarak ko bebeknyo. Hop, baik. Baitu pulo ko batanyo ka urang Sigarak dari Mak Baik, Mak Pepe, Mak Saripado, ya. Kalau memang iyo nan di ati pulo di urang Sigarak, Singo Danau ko, a nan ka bara pulo ko di urang Sigarak. Hop, iyo. Iko nan marasuah di kami pasan dari Inyiak Limo Limau. Bakalau informasi dari Singo Danau ko. Ka Bang Rudi mangecek bebeknyo, ka Inyiak Limo Limau Singo Danau mangecek urang rumahnyo. Ma nan kayo kini ko, Pak? Tolong jalehkan dek urang Sigarak, mumpung dia ado di siko kini ko, yo. Oh, bagus. Berat macam berando, ya. Aduh. Lain ka Bang Rudi, lain ka Inyiak Limo Limau, beda lo ka Mak Aguah. Kecek Singo Danau kabake Mak Aguah, urang Sigarak ko selingkuhannyo. A ma nan kayo agaknyo ko, ayo. Aka dari tamujo, a lah keceknyo, pengakuannyo. Di ancok lai basamo, eh. Sampai basaluang, eh, Singo Danau, eh, badendang bagai. Kalau ke pengakuan Singo Danau ka Deri Tamudo, urang Sigarak ko urang rumahnyo nan kaduo. Aduh, hop. Tapi kesimpulannyo, kalau buliah itu maambiak kini ko pasan dari Bang Rudi, bodyguard, nan Singo Danau ko dek urang Sigarak ATM-nyo, itu nan sabananyo. Singo Danau tolonglah jawek, nak didanga kini dek urang basamo. Hasil kakang dak saketek, sabana kini kabar. Sayang kakang dak saketek, sabana kini kabar. Hop. Pasan Bang Rudi ka urang Sigarak, sayang sabanyak rambuik di kapalo, kapalo, kapalo sia? Kapalo Singo Danau tu dak baralai. Oh. Babisiak Singo Danau alias curhat Singo Danau ka Deri Tamudo tadi, ya. Mancaliak urang Sigarak ko mamandang sajolah sanang ati, mamakai lah ka urang lain juo tu nyo, ya. Pasan Singo Danau ka Deri Tamudo. Taruih. Singo Danau bakato salam konan-konan denai ko adiak kanduangnyo. Baa bakato pulo urang rumahnyo, lah ragu denai baguah mantanganyo. Baa bakato pulo urang rumahnyo, lah ragu denai baguah mantanganyo. Op, danga adiak-adiak jaleh-jaleh.